National Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Papa ng Brodel, ti sagsaganam ti tricycle tayo. Di mo ko naen nga kagpasada, ket si mamansayag ni tatang mo. Ako, Rema, nakitaan di diso nga pagaramidan dati pancho ni tatang. Awi ko mang pasada ak. Sige nga, Rod. Agan-anad ka, iti pa nagmanehom. Sa pa-MT agawid, ha? Tao may kamit lamang aldaw dito balay. O sige, ninakon. Ket di mo baybayan, digiti anak ta. Nagsiddo kerak manong name iti dayta nga nauding imbaga ti asawak ako na nga di mo baybayan, digiti upat nga anak ta. Apo na kay tinti pa nagsasamusa manong name digiti ingkam nagpasaran nga rigat, pasamak, nang pasakit, nagsagabaak man. Kapoy iti dayta nga guntaway manong name ket na disgrasya ni Rodel. Nakamansayag ti amana, kalbasan na disgrasya ni Rodel. Manong nemi, ti tricycle mi, dinungpar na ti center car, ti pada nga tricycle. Tapos di nagtawa nakpailayang di sa nga pulugat talugat na ulilak iti na. Natay de dinanang manong. Imbag na saan nga nairaman ni tatang. Napinta si din, biyag mi manong nemi, tadigiti upat nga anak mi, puwasi nga lalaki. Ket nainagan kadakwada ti talo nga bangka di motor mi. Dandan, Christian nga para kalap ken King Philip nga para pasahero. Agabiyahe dito yat Santa Ana Cagayan mapansa ti makunakun Isabela. Nga dito'y manong name it imuna ng sugatan ni Rodel ti pusok gabutan nagbabae. Gabuti pongtot ni tatang manong nemi ta isu ti kang runan nga nang tulong ka na kami nga nang bakir ka na kita pagkalap ken pang pasahero nga lugan. Kinumpis ng karna manong nemi. Ketinded na kini manong kong Romel. Imbag ta naglako manong nemi ni tatang na titagay Jeposo Robio ket isu deta inggatang na iti tricycle mi. Kim kastrimot ten dinapasamak. Uwan manong nemi napakaruan na dahit ti ulo na ket napakaruan ti may nga saka na. Kredi agpapaunga risuna ti ospital manong nemi. Alis tuam ti agpaungan, Rodel. Tapno matindaram tumitlaeng ti panakaidulin ti bangkay ni tatang mo. Uri na jak to pala makapag na. Gabata napakaruan ti may nga saka. Yung aglugan ang nga sumurot iti tabon. Ket kumustamit nga Rod na dait nga ulom? Pasaray, sakit eh. Ay na, Rodel, di kan tumit nga minagan-anad. Ado ti dait ta ulom. Sa dayta may saasakam, ket napakaruan. Sa nga bali, Rema. Tinasken, ket si bibiyagak. Ket duwata matlahing ti mangisakad. Itinaran niya kamasakbayan, digiti upat nga anak ta. Babagayim tingkay ng igan ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Rema Godoy iti tangatan Santa Ana Cagayan nga dayto tinapili nga best letter of the fourth week iti bulan ti January ken isupay tinapili nga best letter of the month ken isu iti first grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026 babayan ken ni Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii, ken di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti pa nangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga baka pangabakan nyo kada ginag kakadakkel premyo agasam ta grand winner umao ti 50,000 pesos, first runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos ken may isang special award umawat iti 5,000 pesos. Numadama kay agbibuya dito ita page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share dato nga video ken nag-follow kayo no saan ka pa nakapag-follow. Ken no ito met YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award tingay pagbuyaan, pakabuybuyaan, i-like yo, i-share yo sa yo, subscribe kayo no saan kay pa nakapag-subscribe papagayam.
Kasanungan nga nangabak na ito'y pakasalitaan ni Rema, kagayong gabsat, iso itatin tayo ituloy ng istoryahan. Kas na ko na itay ni Rema nga nasapa nga na ulila iti ina, gabutan na kurit, de dinanang na imbag na saan nga nairaman ni tatang na. Nasapa nga nag-asawa da Rodel kaniya Rema papagayam iti laksid nga guyod-guyodan da iti mabanda alaen nga iyawid iti ni Rema tapno agin na dayuda. Agasam impanda pa ijay lawag tapno ikastagat madaywan na ni Rodel ngem gapo tatalagang isuda tila ikaring agkagasat. Nag-asawa na iti naipasngay ni Rema tinaunang anak da nga ni Dandan. Nalaing agkalap ni Rodel. Nagagat ka nalaing agkalap nga dito tigapunan o apay nga ni tatang da nga daijay Saudi idi pay laing ket inikkan na ida ti pagpunan da. Numangtan idi ni tatang ni Rema isuda nga kapsat na makamu kayon kunan nga mangusar iti dayto ngitid ko kada kayo. Ket dajay nagsasaruno nga ng pataod da iti talo nga bangka pagkalap ken pangpasahero. Yamkas na ko na itay diay mo na nga paset na papagayam nga nagaramid pinasaktan ni Rodel ni Rema. Nga ditigapunan no apay nga tinakumakayat idin nga pakawanen ngem gapo taipat patigna ni Rodel ken nagkarimat da itoy nga saan nantun nga ulitin ti makadakas idi ta adan iti college dagiti dua nga nakda nga inauna adaman idin trabaho ni Rema iti casino ijay diti lugar da ket hamot unay nga kumitan ti tricycle ta nagbalimpay nga talo ti tricycle da dejamaten tinarabid ni Rema binaon na ni Rodel nga napan iti Batangas da kabsat ni Rodel sadjay nga napintas ti trabaho duwadan nga agtrabaho nga madamad lata masapol da nga tulong kinitatang ni Rema tapno ti kasta ket talagang sigurado nga aggraduar iti college dagiti upat nga anak da ti makadakas iti sabali agundaway ditoy nga inaramid mitmanen ni Rodel iti nagbaba dadakkel idin dagiti anak da iti sabali nga agundaway nga panagsagaban ni Rema di na kayat idin nga pakawanin pulos di na kayat idin nga pakawanin ngam tinauna nga anak da nga ni Dandan kunana ipagpagapom kuma kada kami nga anak mo tapno saan nga mawatak-watak ti pamilya tayo tapno di kastakit naragsak tayo matla amin no dumteng tuti talaga agundaway nga agbalagi kami nga anak yo iso gaputa nakapatpateg gaputa ipatpateg latamat ni Rema ni Rodel dito gapunan no apay nga pinakawan na madlaay ito yan tinangrugyan tinagsasaruno nga ragsak ken balagi ti pamilya da Rema imo na nga nagraduar ni Christian gaputa 4 years ta course idinto ta civil engineering ni Dandan na ud-ud nagsasaruno dito nga nagraduar gabot titulong matlaing dagiti agasawa nga Rema ken Rodel ken nagtultuloy ti tulong ni tatang ni Rema ya nga adda paget inted ni tatang ni Rema nga kwarta nga ipapautang na with interest binulan nga masingir babaeng kadagiti katrabahuan na iti casino dakal tinitulong sa may side makapagtrabaho ni Christian tinulungan na ni Philip hindi makapagtrabaho ni Dandan tinulungan na ni Darren iso nga kastaon ni tinagsakda tanagbalagi amin di kita nakda ken adanda pa yan iti panakkelin kada pintas nga balay naragsakda nga rod agsipod ta balagi di kita nakda ni inauna nga ni Dan Christopher may sa ita nga project engineer di may isang construction firm di asawa na nga ni Georgia
ket may sang veterinarian. Dito may kadua ni Christian Darrell, accounting assistant iti BDO. Da live-in partner na tahan pa nagkasar into pa lang December palubos di apo ti pa nagkasar da nga ni Rusan de la Cruz kinagtap trabaho iti pag-ibig office irito gagaraw Cagayan. Dati may katlungan ni John Philip may isang aircraft maintenance iti Ninoy Aquino International Airport Terminal 4 ni mat Mrs. na kat niya Nelma Baybado may isang public school teacher. Irin to, tani Darren J. dito Brodek, ket may isang radiologic technologist. Nagtrabaho ita akas chief radiologic iti may isang cancer center iti Manila Medical Center. Nagsardengan ni REMA nga nagtrabaho idin to tayo Rodel ket napimpinas man iti trabaho na tamay sang kapitan iti basit a barko nga kukwa iti bus na tainalada ni Rodel gabota da lisensya na kinisot ti adan experience nga agiturong kanagidarakel nga bangka wano basit nga barko. Duwa itan ti bambantayan ni REMA apo ko na ken kastamatan ni tatang na med kabuta itatawen ni tatang ng 75 years old at madamang kem-kemo ita ngem indawdawat da nga sapay kuma da umatidug pa iti bihag ni tatang da nga lulo dagiti anak da ken adapayen apo ko na iti tuhod. Pamagahim dito ng ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan ni Rema Godoy, ti Tangatan Santaan ng Cagayan, napili nga bestseller of that fourth week, iti bulan ti January. Ken isu tinapili nga best letter of the month of January, ti first grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta kanina di programa tinga lagip tinapalabas ni manong yung anemi na to yung Nemi Ruiz host ti lagip tinapalabas kaya dato'y drama portion di programa tayo video tayo di akem nga Rema ken inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz di akem nga Rodel tinumutibiyang ni manong yung anemi. Thank you for watching.